tribute dla Wojtka Młynarskiego. To jest nasz idol, przynajmniej dla mojej generacji, który był Polakiem, ale również przybliżył nam pewną zachodnią kulturę swoim obyciem, swoim, że tak powiem, światowym spojrzeniem na to, co się działo w Polsce, że z jednej strony krytykował to, co się działo, z drugiej strony robił to w sposób bardzo serdeczny i przynajmniej moja młodość, w dużej części moje dały były, żeby być takim jak Wojtek. A my się tu powoli instalujemy. Mamy dla Państwa trzy piosenki i na zakończenie mamy coś takiego, co się nazywa sing-along, czyli będziemy śpiewać razem. Jesteśmy na czasach, w tych góralskich lasach. Jeżeli Państwo chcą, mogą Państwo sobie potem zmienić tekst w tych chicagowskich lasach, których nie ma. A ja chciałem po kolei przedstawić pani Ewa Prus. Aktorka, piosenkarka i już również wędrująca była w Chicago 3 razy. No, jeżeli Państwo autografu nie złapią dzisiaj, to będą Państwo bardzo żałować. Z drugiej strony Hubert Zapiór. Hubert studiuje w najsłynniejszej szkole muzycznej, Juilliard School of Music w Nowym Jorku. To jest szkoła dla geniuszy operowych. Państwo są razem. Akompaniować będzie trio mojego przyjaciela od 27 lat, Jurka Jabłońskiego, przy fortepianie. Na basie Jim Cooks i znany Polonii Amerykanów Andy Dylewski. Zapraszam. My postaramy się zrobić krótki, ale piękny tribut dla pana Wojtka Młynarskiego, który jest bardzo ważną postacią polskiej kultury, jest, bo on ciągle żyje swoimi tekstami. I troszeczkę zwolnimy i postaramy się gdzieś tam zmieścić pomiędzy tymi fantastycznymi koncertami, które tutaj mają miejsce. Zapraszamy. Przez kolejne grudnie, maje, każdy goni jak szalony, a za nami pozostaje 100 okazji przegapionych. Ktoś wytyka nam co chwilę, w mróz czy w upał, w zimie, w lecie, szans niedostrzeżonych tyle. I ktoś rację ma, jeszcze w zielone gramy, jeszcze nie umieramy, jeszcze któregoś rana odbijemy się od ściany. Jeszcze wiosenne deszcze obudzą ruń zieloną, jeszcze zimowe śmieci na ogniskach wiosny spłoną. Jeszcze w zielone gramy, jeszcze wzrok nam się pali, jeszcze się nam pokłonią ci, co palcem wygrażali.
My możemy być w kłopocie, ale na rozpaczy dnie jeszcze nie. Długo nie. Well, I love this part. Więc nie martwmy się, bo w końcu nie nam jednym się nie klei. Ważne, by choć raz w miesiącu mieć dyktando u nadziei, żeby w serca gajeć i ku po literkach zanotować i powtarzać sobie cicho takie prościute. Zielone gramy, jeszcze nie umieramy, jeszcze się spełnią nasze piękne sny, marzenia, plany. Tylko nie ulegajmy przedwczesnym niepokojom, bądźmy jak stare wróble, które stracha się. Jeszcze w zielone gramy, choć skroń nie jedna siwa. Jeszcze sól będzie mądra, a oliwa sprawiedliwa. Różne drogi nas prowadzą, lecz ta, która w przepaść rwie, jeszcze nie. W zielone gramy, chęć życia nam nie zbrzydła. Jeszcze na strychu każdy klei połamane skrzydła. I myśli sobie Ikar, co nieraz w dół już runął. Jakby powiało zdrowo, to bym jeszcze raz pofrunął. Jeszcze w zielone gramy, choć życie nam doskwiera. Gramy w nim różne role, naturszczycy bez suflera. W najróżniejszych sztukach gramy, lecz w tej, co się kończy źle, jeszcze nie. Dziękuję. A teraz chciałabym zaprosić na scenę Huberta. Dobry wieczór Państwu. Trudno nie wspomnieć w opowiadaniu, choćby najbardziej pobieżnym, że się spotkali pan ten i pani w pociągu dalekobieżnym. Ona na pozór duży intelekt, on może trochę mniej. Ona z tych, co to pragnął zbyt wiele, on szeptał jej. Za kim to, choć go przedtem nie znałem, przez tłoczny peron się przepychałem. Za panią, bynajmniej za panią. Przez kogo płonę i
czyniąc dopłatę do pierwszej klasy za panią, bynajmniej za panią. Byłem jak wagon na ślepym torze, pani zaś cichą stać mi się może. Przystanią, bynajmniej przystanią. Mówię jak czuję, mówię jak muszę, gdzie pani każe, tam z chęcią ruszę. Za panią, bynajmniej za panią. Ta pani tego pana niszczyła przez cztery stacje co najmniej, zwłaszcza złośliwie zaś wyszydziła użycie słowa bynajmniej. A on w końcu nie był zbyt tępy, cokolwiek przygasł, to fakt. Ale ogromne zrobił postępy, mówiąc jej tak. Człowiek czasami serce otworzy, kto go zrozumie, kto mu pomoże. Nie pani, bynajmniej nie pani. I kto nie patrząc na te zdania składnie, dojrzy co człowiek ma w sercu na dnie. Nie pani, bynajmniej nie pani. U pani, proszę pani, w życiu wszystko jest proste. Myśli są trzeźwe, słowa są ostre i ranią. Cholernie mnie ranią. I wiem, że jeśli szczęście dogonię, w cichej przystani się kiedyś schronię, to nie z panią, bynajmniej nie z panią. Trudno nie wspomnieć w opowiadaniu, które jest prawie skończone, że gdy rozstali się ten pan z panią, szedłem za nimi peronem. I wtedy tego, co się zatliło i uleciało gdzieś w dal, przez małą chwilę mi się zrobiło bynajmniej żal, bynajmniej żal, bynajmniej To jest tak miło, że mnie się wydaje, że my przebukujemy bilety. Nie wracamy jutro. Zostajemy dłużej chyba. Dziękujemy bardzo, że państwo tak ciepło nas przyjmujecie tutaj. I teraz zagramy utwór Poranne łzy. Piękny tekst, który napisał pan Wojciech Młynarski. Poranne łzy, serdeczne przyjaciółki me, w kolejnej biedzie znów odwiedzić wpadły mnie. Porannym łzom próbuję opowiedzieć, jak to znaczy.
to jest. Chcę czułych słów, słów pełnych najcieplejszych nut. Daremnie czekam na czułości, choćby łód. Dlaczego chłód, nagły chłód odmienił serce twe? I raz po raz wtórują mi poranne łzy. Kto życie zna, najcieplejszych lat. Ach, nie mnie jednej się przydarzył taki cud, że zniknął chłód, nagły chłód świąteczny, nastał dzień, rozchmurzył się czułych słów, słów pełnych najcieplejszych. Ach, nie mnie jednej się przydarzył taki cud, że zniknął chłód, nagły chłód świąteczny, nastał dzień, rozchmurzył się i nie powrócę już. Poranne łzy. Dziękuję. Dziękuję bardzo. Ale proszę Państwa, teraz Państwo śpiewają z nami i nie ma odwrotu. Jesteśmy na wczasach. Kto zna? Ręka do góry. Kto nie zna? A, no to jak nie zna, to pozna. To od sąsiada się nauczy, tak? Jak zaśpiewać. Więc liczymy na Państwa, że będziecie z nami śpiewać. Jeżeli się nie złapiecie na początku, to na końcu my będziemy... Panie Jurku, zagramy... Do jutra. Do jutra próbować. Będziemy grać, aż wszyscy będą śpiewali, tak? No to gramy. Za oknami noc, w górach śniegu moc okrywa wszystko. Czort jedyny wie, co rzuciło mnie w to uzdrowisko. Na parkiecie szum, w czasowiczu w tłum spleciony gęsto. Siedzę tutaj sam, a przed sobą mam orkiestrę męską.
typ, co szarbie was, wie, że nadszedł czas, gdy w kimś na bańce. Jim, it's about you. Czuła struna drgnie i rozpoczną się góralskie tańce. Jest górala, tak, gdy masz fart, gdy dziewczę chwili. Z basem typ to wie, więc uśmiecha się i już po chwili. Well, Gene was the one who should learn those lyrics, but he didn't, so I'm gonna do it. Okay. Dla sympatycznej panny Krysi z turnusu trzeciego, od sympatycznego niewątpliwie pana Wietka, Pucio, Pucio. Jesteśmy na wczasach, w tych góralskich lasach, w promieniach słonecznych, opalamy się. Orkiestra przykrywa skoczne komekina, to nie twoja wina, że podrywam cię. Przyjeżdżała tu do pensjonatu orzeł, kurat już rozmarzony wzrok, śledził wciąż jej każdy gest i krok. Za oknami noc, w górach śniegu moc okrywa wszystko. Czort jedyny wie, że basista też się kocha w Krysi. Wie jedyny czort, co kosztuje to, by wciąż od nowa brać kontrabas i tłumiąc pożar krwi, tak anonsować. Dla sympatycznej pany Krysi z turnusu trzeciego, od sympatycznego niewątpliwie pana Mietka, Pucio, Pucio. Jesteśmy na wczasach, w tych góralskich lasach, w promieniach słonecznych, opalamy się. A panna Krysia, panna Krysia, z panem Mietkiem, co się tuż przed chwilą przysiadł, przemierzała wzdłuż i wszerz parkietu przestrzeń, ha, ale nigdy nie spojrzała ku orkiestrze, skąd basisty rozmarzony wzrok. Śledził wciąż jej każdy gest i krok. Za oknami noc, w górach śniegu moc okrywa wszystko. Cały turnus śpi, a wśród innych śni i nasz basista. Że dookoła szum, na parkiecie tłum przy czołach czoła. A on rzuca bas i ma w oczach blask. Głośno woła. Spokój, orkiestra! A teraz, and now, dla sympatycznej panny Krysi, for the lovely Mrs. Krysia, ode mnie, from me, Jim, I love you. Kocham panią. Wszystko. Ach, co się dzieje? Pół ze śmiechu się skręcało, ha, i skręciłoby do końca biednych ludzi, gdyby w porę się basista nie obudził. Bo miewamy często głupie sny, ale potem się budzimy i... Dla sympatycznej panny Krysi z turnusu trzeciego, od sympatycznego niewątpliwie oczywiście, pana Waldka, Mucio, Mucio i państwo z nami. Jesteśmy na wczasach, w tych góralskich lasach, w promieniach słonecznych, opalamy się.
orkiestra przygrywa skocznego Megina. To nie twoja wina, że bo i once again i państwo śpiewają. Brawo dla państwa! Brawo! Dziękujemy bardzo serdecznie. Dziękujemy. Brawo, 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 kochani. Dla Ewy i Huberta. Brawo, wielkie brawo, wielkie brawo! A z nami pan Jurek? Tak jest. Pan Andrzej? I pan Jim? Basista. You'll be prepared for next year, right? As a bass player. The song is about you, right? Dziękujemy bardzo. Ewa i Hubert, dziękujemy serdecznie. Drodzy państwo, już za chwilę antykwariat wspólnie z Agnieszką Iwańską. A ja mam dla państwa dobrą informację. Otóż już za kilka minut na dolnej scenie rozpocznie się również koncertowanie Justyna Biała Band, Jacek Wroczka i Lemon Blues i na zakończenie Sergiusz Zgrzemski i Nio Trio. To skład na dzisiejszy wieczór, jeżeli chodzi o tą dolną scenę. A już za chwilę na dużej scenie 19 zaduszek jazzowych w Wiecznym Mieście Chicago. Panie i panowie, antykwariat wspólnie z Agnieszką Iwańską. Jeszcze raz miłego wieczoru.